Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. APHLC asong pen solar project aputhak kekham ke rat ameipi kepadopon. All Party Hills Leader Conference, APHLC asong pen Borjan constituency keparlo Langki-ik LP School kepathu aklam along solar project aputhak kekham ke kachesong rat ameipi padopon. Sonsi APHLC asong pen Asian Development Bank ahin pen solar project apharman tangka kerap kepajir puthot kachi-enthu aputhak ta kurvangthu pajirponsi lake rat kehailo pusi rat ameipi ahut APHLC tiripi ameiphu J I Kathar jongpon. Bangso rat ameipi along APHLC tiripi ameiphu J I Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Bikrom Hanse, Sipson Hanse atum pen chenglok ongdung Borjan ahavar arat atum chetongdunsi bangso solar project cancel det nangji pusi kehang pado. এটা প্ৰগ্ৰাম কাৰণে আমি set up কৰিলোঁ। এই প্ৰগ্ৰামত মানে বহুত ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন দিছে আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন পৰা। এইটো কাৰণে আমি ইয়াত কণ্ডেম কৰিব বিচাৰোঁ যে আৰ্টিকলছ 19 টোটেলি ভাইলেট কৰিছে। Public gathering, peaceful gathering, fruitful gathering এইটো ব্লক কৰিব বিচৰাৰ কাৰণে আমি বহুত বেয়া পালোঁ। আৰু কাৰণটো হ'ল আজি আমি এটা মুভমেণ্ট কৰিছিলোঁ যে 18,000 চ'লাৰ প্ৰজেক্ট এই বৰজান এৰিয়াত, তাতে মানুহসকল মোৰ then 20 আমি ইয়াত জাষ্ট ডেম'ক্ৰেটিকেলি পিচফুলি আমি মিটিং পাতিবলৈ আহিছোঁ বৰজান সমষ্টিত। বিশেষকৈ যিটো চ'লাৰ প্ৰজেক্টৰ বিষয়, তাত চ'লাৰ প্ৰজেক্ট যিটো এতিয়া কেঞ্চেল হৈছে, ADB-এ কেঞ্চেল কৰিছে লোনটো, তো সেইটো বিষয়ে আমি ৰাইজৰ আগত আমি আলোচনা কৰিব আহিলোঁ। কিন্তু এই আলোচনা যিটো মিটিংহে এইটো এতিয়া ধ্বংস কৰি দিলে। ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা আহি ইয়াৰ মিটিংটো ভংগ কৰি দিলে। আমি পিচফুলি মিটিং পাতিছোঁ। কিন্তু আপোনালোকে চাওক, কাৰ্বি আংলঙত ডেম'ক্ৰেচি মাৰ্ডাৰ কৰি, হত্যা কৰি দিছে ডেম'ক্ৰেচি। আপোনালোকে দেখিব যে আমাৰ বিশেষকৈ APHLC দল যিটো আমি পিচফুলি মিটিং কৰি আহিলোঁ যোৱা 3-4 বছৰ আগৰ পৰা, কিন্তু বিথুং ৰেংথামা যিটো CM Tuliram ৰংহাঙৰ যিটো সমষ্টি, তাতে আমাৰ মিটিং BJP কাৰ্যকৰ্তাসকলে একদম বাৰম্বাৰ তাতে ভংগ কৰি দিছে আমাৰ মিটিং। আৰু মাত্ৰ মিটিং ভঙা কৰা নহয়, আমাৰ অফিচে জ্বলাই দিছে। আৰু তাৰপিছত আমাৰ অফিচত চেয়াৰ টেবুল গোটেইখিনি ভাঙি দিছে। আমি সেইবিলাক কথা আমি DC-ৰ আগত আমি কাগজ পত্ৰ লিখি আমি দিছোঁ, কিন্তু সেইটোৰ ওপৰত আজিলৈকে একো একশ্যন লোৱাই নাই। ঠিক আজি আপোনালোকে চাব, যোৱা এক সপ্তাহৰ আগত আপোনালোকে চাব, যিটো ইণ্ডিয়া আৰু পাকিস্তান যিটো মাজত যিটো বাৰৰ কথা, বাৰ হৈছিলে, সেই তেতিয়া সময়ত DC-এ মিটিং পাতিব নোৱাৰে বুলি সেইটো অৰ্ডাৰ জাৰি কৰিছে। কিন্তু সেইটো অৰ্ডাৰ জাৰি কৰাৰ পিছতো BJP-সকলে মিটিং কৰিছে। CM নিজে এইটো BJP joining programme পাতিছে। কিন্তু তাতে DC-ৰ পৰা তাতে ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন হৈ পেলাই তাতে মিটিং ভংগ কৰা নাছিলে। কিন্তু আজি ৱাৰ নাই, একো নাই, পিচফুলি 144 এনেকুৱা ছেকশ্যন ইয়াত দিয়া নাই। কিন্তু আজি আমি ইয়াত পিচফুলি আমি মিটিং পাতিব নোৱাৰে। সেই গতিকে আমি ক'ব লাগিব যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram ৰংহাং তেখেতে হিটলাৰ দৰে ইয়াত কাম কৰি আছে, হিটলাৰ দৰে কাম কৰি আছে আৰু ইয়াত ডেম'ক্ৰেচি মাৰ্ডাৰ কৰিছে বুলি আমি ক'ব লাগিব। Bang arideng pen apran kedamjui karlitang Deboram Ronghang ahem pherangke lapen KSA atum pen kahumri dam. Ilitum Karbi akhei atum keduk kesung pen kecho muve pen kaprek adim kachongdat dam penang an amonit atum do. Bonta kopi koson pen lone kopai kelangno pen ahut ke apran kedam aphai nangbat bom ason. Lasonsi pherangke lapen KSA Ajoy Rongchehon atum pen karlitang Deboram Ronghang ahem humri damsi masap o sang lapen tangka kerap kipi kepajir dam. Korkanthi constituency keparlo Kiri Rongphar arong amekar karlitang Deboram Ronghang abang piso aso kachepangrengji aphan pura Byrnighat 14 Miles Company along sai chongdatdunlo. Bonta komatne pangthekthekthe amonit atum adilung pen dampaksi karlitang Deboram Ronghang lapen ajirpo atum aphan un-an ahiring tangrak pen areng ahu paso tekanglo. Laso along karlitang Deboram Ronghang abangke areng keso ahirkang tangrak ajok keso chelang un-edatsi bangso pirthe pen avedetlo. Mate apran damjuilo. Karlitang Deboram Ronghang ke apiso lapen asomar bangphli chepamo tekanglo. Lasi keduk kesungdet pen ajok Karbi aron pen kepangthirji aphan dihin kadure thektik. Lasi laso along Karbi Anglong Autonomous Council along ning kemenei CEM Dr. Tuliram Ronghang nangcherapdunvek tha pusi ahem asor atum pen pherangke athengno nangchiningridun. Phuloni pen Arun Kathar, Karbi Anglong News. Neli kachoningriji alamthe ke alangli Tuliram Ronghang ilitum EM aphan kachoningri alam ke nelitum Karbi Karbak aso ke huni kanti phorok ke nelitum checham nangkok chingthi nangkok. Lasi nerap vek nangji tangka poisa abang ke nahok pen sami nangbor-ipi vek nangji pusi neli ke alangli Tuliram Ronghang aphan choningriji pulo. Neli Ronghang hem ta Ronghang hemlo, Deboram Ronghang ke kechongdat kechomuve pen ajoine si apran kedam nanglo apot. Lasi alangli abang nerap vek nangji pusi neli choningriji pusi ning mathalo. Non ke repair langpi abang ta vedetlo, ahem pen ningsam tangrilo apot. Asomar ajoine si alang kechongdat dam pulo, kechongdat dam kalo. Non ke lasonsi nangmandet. Lapen hala thikadar abang an ening kaheno si puriam loklo. Chiklo jon rai phar dodam kok pen kachongdat anam ta sikai sita nangpipepin. Kipiji kali si non ke apran si kedam nang. Anke non aphutheng abang ta keroi ta doctor hem ta roi amchot. Dovai pipe, daru pipe pusi pati ambok. Kapatu dam ha tok ano si kapatu dam. Anchilot anta nelitum kechedam anta, oh, kopulo, case ke nangnelo. Ko-ansi nangtum poisa nangji nangpidetpo pusi alangli thikadar ta ningjeronglo. Lasi nelitum ke lason ke thekthelo. Nanglitum si alangli Tuliram Ronghang si nerap nangpo. Pen laso ke ingsai nangkokpo ma pusi neli chemathalo. Lapu anvetlo neli lam ta ningje thekthedetlo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen longri arlo Arnam Athan Anglong kahumri dam kechengpon. West Karbi Anglong Kopili constituency keparlo Nokbari alongri arlo Vosik achiklo niphai 8 arni longri 12 Sar Habe Amei atum pen Arnam Athan Anglong kahumri dam ajaimek pemanpon. Bangso kahumri dam along longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, Umlarong Habe, Bidisar Longsing Rongpi, Umlarong Habe, Rajen Kathar, longri asar Sing Tisso, Rongchecho Habe, Sing Tisso, rong asar Janta Tokbi, longri asar chetongdun. Kedamtang Aru achiklo niphai 30 lapen Vosik niphai 1 longri 12 Sar Habe Amei ningkan isi kameipi kepamanpon along kacheparaipon Vosik achiklo niphai 8 arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo alongri tin along setame Arnam Athan Anglong kahumri dam-etji aphan chingvaiponlo. Lason ajoksi niphai 8 pen Nokbari alongri arlo si humri dam pangchengponlo. Bangso kahumri dam along alanglitum pen inglong kethom an humri damlo. Longthom amen lake Longhop Sarpo, Kangbop Sarpo, Longkram Sarpo. Alanglitum Nokbari alongri arlo longthom adim humri dam-etlo. Lasi puthot alongri kaprek tame lapusonsi humri damthubompo. Lasi alanglitum pen bangso Arnam Athan Anglong humri damlaplo pulo tangte KAAC pen Arnam Athan Anglong along an Karbi Honghari asimbon asonlo pu pen longri mate longle allotment pi-et nangji lapen long-e sompon-et nangji pu longri 12 Sar Habe Amei abitung atum pen choningri padoponthu. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. HSLC lapen HS asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan karchopon. Bangso asai Karbi Lo Charli Asong Jaipong aro atum pensi chepatirpiponlo. Pini niphai 10 arni Jaipong Adarsho High School alongsi porphai 12 apor malom pen pangchengponlo. Bangso amei KSA Jaipong aro meiphu Prasanta Singnar ahin pensi mei charipon lapen alhi kepachinipon anparta mei kepha alamthe lake KSA Jaipong aro kongchunbang Songja Ingti ahin pensi apor enpon. Bangso amei along alhi sarpo aman pen AGS Ajoy Rongchehon chetongdun lapen manpeng pen Games and Sport Secretary Jona Singh Bey, Jonarson Bey, lo thanbang Ramsing Terang, lo thanbang Bharat Bey, anparta Jaipong Adarsho High School Headmistress Biju Bala Laskar lapen ongdung Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi lapente lo kacharli osomar atum chetongdun. Pini bangso karcho amei along HSLC lapen HS non hetjong ke-undun atum aphan Jaipong aro KSA ahin pen certificate, file cover pen haihui keronpon tame asai dengpon. Pini bangso amei along alhi sarpo AGS Ajoy Rongchehon pen lamthe kepangdak pon ateng ke kacharli jongsi ave mate lo kacharli le kangtonlo le pute ke-ongdung klimsomar mate arta kejum atum ke pinan piso ke-en kedo ahin matha rong titi mate child marriage aphai kebat aphai dokok, lasi un an ke charlivek nangji puta pangdak pon. Lapente Jaipong ahavar ariso ejang atum jongsi kacharli ahin akatora dokok le pute thek an un an ason ke nangcherap nangchetudun ponpo puta pangdak pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Jasemet pen ke itum la Karbi akhei atum rakhi ahormu kirim ke labang ke society aphan ke henopik hangjang lo, je itum Karbi lo charli asong pen abang ke lake ketia ta chedon un-edetlo lake. Netum ke against si damlo lake. Kedamtang apor itum chiklo jon aphrang tame dak netum rakhi ahormu kirim heno pu isi awareness a-program tame dengponlo itum. Jasemet dak Jaipong ahavar alongsi dolo, dak labangso school alongsi dolo. Si laso along pen a-message pen abang ke netum dak ke-ongdung a-positive abang a-result abang longlo je aphrang koson ma kedo pen ma asapso chelarlo pusi netum theklong. Lapen laso alogot ke netum ketia ta compromise melo, komatne jongsi rakhi ahormu kirim kedokok ba kopine akeheno ahormu drugs kecho lapuson dokok pute KSA pen abang langdingdetlo. Alanglitum ajoine labang ke itum ke-ongdung abong mumar atum abang ke alanglitum along charlidunpo lake, itum society aphan keheno dokokpo. La heno lo pulo tangte itum osomar atum ke pilo dak rakhi chothap jongsi dolo pute itum dak penan kedo piso ke-en arta kave pen dopo, lapulote itum akhei ke ko-an ma keledun nangji ke leledetpo. Lasi lahai hui alam tame neli choningrilo, ladak chot kalo itum Karbi Anglong arat do-an atum tame jasemet youth atum abang ke lahai ahin abang ke itum abang ke otdun nangne lapen pilo itum klem nangne pusi neli ahin abang ke appeal ponthulo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Binong Engleng lapen arisangho atum aphan Dongkamukam along chingki chethanji aphan kehangpon. West Karbi Anglong Jengkha IB along Vosik achiklo niphai 8 arni Longri 12 Sar Habe Amei atum pherangke amei ingni ponsi Binong Engleng, Thengbeng Engleng, Rostom Kramsa, Chandro Tokbi, Doneswar Bey, alanglitum bangpho atum aphan Vosik niphai 15 Bhomkuru arni Dongkamukam Karbi Hemtun along chingki chethan ponji aphan kehangpon. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen alanglitum aphan kehang nangkok alamthe ke kedamtang achiklo Thengbeng Engleng lapen arisangho atum Inglong Kiri along Karbi Honghari atum adovan adim along phri dak amat barpi kedo adim pinchongdet. Laso ajok non ephrang kevangji ke badu tame kepaklemkledetji aphan pura Vosik achiklo niphai 15 Bhomkuru arni Dongkamukam Karbi Hemtun alongsi ingsamjin pen kachingki chethan pedoponpo. Laso arni Thengbeng Engleng lapen arisangho atum niphai 15 arni kevang etji aphan Longri 12 Sar Habe Amei atum ahin pen sodak pen choningripon. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Karbi Anglong arat laso pachethang alam alun kelangdun atum aphan aphrangsi neli kardom pajirlo, kardom. Nelitum Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen kedamtang Aru achiklo tarik 4, la elong adim arjulonglo, Karbi atum se karkli adim along barpi barso laso hem si kimdet pu. Halaso kekim adim along abang kachepangtang abangphu atum nelitum la news along mate kapachethang along nelitum karjulong lapu inlong, alangli inut Binong Engleng lapen ke Thengbeng Engleng lapen ke Rustom Kramsa lapen ke Chandro Tokbi lapen Dhonsing Bey, alanglitum si ili Karbi se karkli adovan along barpi barso hem alanglitum bonaidet mate kimdet pu aputhak. Lasi nanglitum abang laso pachethang pensi nangpachini-iklo, nelitum Longri 12 Sar Habe Amei along nanglitum aphan kedamtang tarik 4 achiklo ta nanglitum aphan nangpachinilo, puthot pini tarik 8 arni ta puthot nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Lasi ko-ansi ahok ma, ko-ansi ahok he ma, lasi nelitum Longri 12 Sar Habe Amei along nanglitum aphan kevangji aphan non kevangthu, puthot kevangthuji, Deobar tarik 15 arni, Dongka Hemtun along nanglitum aphan kevangji aphansi nelitum Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen choningri-iklo. Itum labangso kachopakeng along nanglitum vang pen ko-an ma ahok, ko-an ma ahok he, la nelitum Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen ilitum chingvai nang, chingsai nang, lapen kechokche kelele an adim sitame nelitum Sar Habe, Longri 12 Sar Habe Amei hoi pen ta nanglitum aphan nangpakengpo. Lasi halaso arni nanglitum vangvek nangji pusi nelitum bangso amei along pen nangpachini-iklo. Kardom. Plantation Drive Ek Ped Maa Ke Naam pu athepi enponsi Volongkom Aji Chomna Sarpo Langteng Thepi picnic spot along EM Madhuram Lekthe arideng pen thengpi aklim ke-epon. Lasonsi pirthe adangpi along thengpi thengphrang nangvirbom asonsi nangmantanglo. Thengpi le avete monit atum ke kereng-etji kedo kethakji aphan sungkrung chetong nangkok tahai ephrang kevangji pu mathasi Vosik niphai sirkep arni Bokolia Northern Range, Phonglokpet West Division lapen Langpher Mondol Committee atum pen chepaturpi ponsi thengpi aklim ke-e ajaimek dengpon pen mei chari lake Langpher Mondol Committee meiphu Mohendro Lekthe ahin pensi mei charipon. Labangso thengpi aklim ke-epon along nangkachetongdun KAAC EM Madhuram Lekthe, Northern Range Phonglokpet Ranger Sarpo Ingti Kathar, Langpher KSC meiphu Promeswar Ingti, Langpher VDC Chairman Dorsing Rongpi pen chenglok kethe keding atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Nelitum dak thengpi ke-e, nelitum nangcherapdun BMC, BMC mane Biodiversity Management Committee pu do, lapu alanglilo, lapen lapu pen EM sir atum ta nangcherapdunlo iyat pen, lapen ining ta arong lo lason thengpi thengphrang ke-e along nangcherapdun abangke kemesen nangtheklo. Ako nelitum ta mathalo ye laso thengpi arong dak ke-e pen sop ta lanai atko ba public nang support nangpidunpo pusi pinelo. Nelitum thengpi arong ke-e nangkok athe mane lahenlo. Je pirthe along nong krengbomlo, lang ta krengbomlo, langlo krenglo ayat do, lasi itum oxygen ta nei, itum kereng aphan oxygen nei, jongsi oxygen nei pulote itum thengpi nangkokpo. Kalite mo arnisi lason vangpo ye hala ICU along ason keso hule mask selo po cylinder chevek lok ponvetpo. Laso angdeng vangthujui tahai, lasi halaso angdeng vangve aphansi non nelitum generation mai chokdetpo. Next angthun angthun a generation mai koson pone. Lasi halaso aphan ke, keraidun aphan ke ilitum non thengpi thengphrang enangpo, thengpi arong enangpo, thengpi elote itum oxygen kelong aphan ke inut amonit arnisi along itum tin pua nangji, inut pine oxygen ke tin pua nangji, pua kethom. Laso pua kethom oxygen kelong aphanlo pulote anuttin pua kethom lo pulote monit dopik an an alak do, lasi laso ateng mesen do thengpi thengphrang che-elote oxygen alongverpo, plus ilitum kedo adim nang ingsam dokpo, kangsam ta dopo, non ason thengpi thengphrang ave arniso aklote ayat ta rengre, me ta meme, khiti ta meme ayat je, jo lahai do dopo. Lasi pini rong pharo isi ra phokep dak ke. Nanglitum la Northern Range pen Rongpan arong ke-e aphan target? Netum a-target around 40,000 bak target. Sapa monit atum, rat atum ano nangchetudun pone a-target lo ining ke dolo. Lasi un an ke ladak detpo kali pu Hatipura anata epo, hapu anata epo, ladak abangke just pini abangke kapangcheng pusi mathalo. Ako nelitum achiningrilo mo nangtum press club ahin ta menu organize ra nelitum hon, nelitum erap pen nang lata isi nangtum ta anong dopo, dopo dak ta, ako rat kadokave anong dopo pusi. So, thank you. West Karbi Anglong, Hamren, Langsomepi Thomas Teron lapen Rebecca Kropi asopi Lucia Teronpi, Nisami mate Sister nangmanpidunsi mondoli kre-sirkep amondoli atum mate adon arap jirpo jirpi atum karcho amei kedengpon pado. Isi ning arong abirta, Lucia Teronpi alangli bihek pen setame Arnam aphan kroipik abangpilo. Alangli kai along Arnam aphan chohodaisi pini arni Nisami mate Sister nangmanpisi api apo atum aphan nongme vanpilo. Langdame Thomas Teron lapen Rebecca Kropi alanglitum ke do-o kalidet. Setame Arnam aphan kekroi pen ajok pini arni asopi adakvam abang Lucia Teronpi alangli Nisami mate Sister nangmanpisi api apo atum aphan nongme vanpilo. Bangso karcho amei along Father John Timung pen kecheng pen kejut an setame mei chepahemphupon pen mesen pen karcho amei pejutpon. Hamren pen Bidiaram Engleng, Karbi Anglong News.